All Rohingya New Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram báiyain, bála asó buli acá gorí, ar bála tákile dua gorí. Yar baade yián tukkán Borma zubanor Western News hoódde, Western News tukkán hóbor publish goijjé. Hóbor beci lamba, añí baiththá gorí zará Bamiz no buzó, onoráre buzái dibolla buli Allar modote házir óiyi. Mor báiyain, ar zará Bamiz buzó, onorá fori sailé hákikotoré buzi faribá, hálotore buzi faribá. Uottí headline maze lekédde, Butidong ar de Ratidong elaka maze zeçé zeçé Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol asé, éçe éçe military hókumote drone plane hoódde ziyánor maze pilot nai. Pilot sára hodin plane asé de, remote loi sala de, hín loi dase ítara faháradari gorér, mani hín urai urai dase hót ókkol gorér, military hókumote en hoór. Yar nizottú lekédde Borma military loi de Mog bagi ókkol loi dase dini torfe military ókkol anáani óiye, tagot ókkol barabari ói giyói. Endilla dase ze honó woktór maze hámaha lorai óit fare buli endilla buza za, en hoiyóre hoór. Yar nizottú lekédde Western News, July 25 tarik, 2023 eriya. Arkanor Butidong ar de Ratidongor elakar maze raitta óile dase drone plane loiyóre military ókkole dase hót ókkol gorér, uradde drone plane ókkol dase endilla dehá zar en hoiyóre, e decóitta maincé ar de Mog bagi ókkol loi beci dháke asé de ítara TPO gorí gorí hóbor yián hoiyé en hoór. Yar nizottú lekédde military hókumote drone plane ókkol dase hín uraiyóre ítara hót goré de Butidong ar de Ratidong elakar nemi ókkolor maze, dase hásaton Butidongor dase Sindong hoóde Sindong farar ate hañsé, Sindong farar ate hañsé Butidongor, yar baade Ratidongor Pitadu hoóde ekkán fara híyanor dháke fahari elakar maze dase, e drone plane loiyóre dase ítara uraiyóre dase hót ókkol gorédde, endilla dehá zar, en hoiyóre dase sóiyi hóbor fa giyé en hoór. Yar nizottú lekédde Butidongor Disa Kang hoódde uggúa Butidongor decóitta maincé hoódde hondilla Butidongor de Ratidongor fara ókkol zin dase, ate hañsé fara ókkol asé. Inor maze hoóde raittiya military hókumote dase raittiya drone plane ókkol dehá zar. Mani Butidongor de Ratidongor elakar maze zin ate hañsé fara ókkol asé. Inor maze hoóde military hókumotor drone plane ókkol hoóde raittiya dehá zar de raittiya. Hoóde goto macor maze in hoóde endilla dehá no za. Hás gorí e macor maze be dehá zar de en hoór. Toi dinor maze bóle dehá no za, e raittiya 9 baze óite 10 baze de tunor maze e farar dase uottú uriyóre drone plane in urodde endilla dehá za, ar dase uriyóre faháror uzu, uriyóre dase urodde endilla dehá za en hoiyóre dase Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol zeçé zeçé asé, éçe zeçé e hínoré dase ítara endilla hót gorédde, héndilla buza za en hoór. Buzónne? Yar baade Ratidong elakar dase Uga hoóde ekkán fara, yíanor maze dase military hókumote drone plane loiyóre dase Mog bagir zin dase gáñthi ókkol asé, ínoré dase tará hót gorédde, endilla óit fare en hoiyóre decóitta ókkole dase faisala gorér. Decóitta ókkole endilla buzér. Mani drone plane military ókkole uronor mani aró uradde raittiya. Buzónne, iín dase Mog bagi ókkolor gáñthi hoçé hoçé asé, Butidongor de Ratidongor maze ínoré hót gorédde, endilla buza za en hoiyóre hoódde. Yar baade eçé nizottú aró lekédde, yar age ekkán mamala óil, Ratidong elakar maze Mog bagi loi de military loi. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké de hodún fara ókkol asé uá. Eçé bútore Ratidong elakar asé Uga hoóde ekkán fara. Yíanor maze Mog bagi loi de military loi bóle hotá goijjíl de, military ókkol eçé aite tuáñra uniform findiyóre eçé goli no faribá. En hoiyóre military loi Mog bagi loi ekkán hotá goijjíl. Hotá yían dase no raké military ye. Ratidongor Uga fara hoóde yíanor maze e soledde July 14 tarikor din bóle military ókkole dase uniform findiyóre goillé Mog bagi ókkolor ijazot sára. Yíantu dini torfe dase e military anáani óiye, Mog bagi aner military aner ítarattú biccác uçí giyói. Buzónne? E dini torfe dase tagot barabari ói giyói en hoódde eriya. Yar baade ARSAr babote zennán leikké añí baiththá gorí onoráre yían buzái diyé na. Goto giyói de hoddin age ARSA loi de Mog bagi ókkol loi dase zennán maramari óiye, íbar maze military ókkole dase fissá mari roiyé. Toi ossé zodi military ókkole ARSA hoóde tonzimare zodi tulá dedde óile, íbare dase tulá dedde óile, yían ekkán dhoóñr golti óibo, en hoiyóre Mogor zennán siyasotor mahir asé, U Pin Thaung hoóde íbaye úciyari diyóre hoiyé en hoór. Yar baade goto giyói de Julyr 18 tarík adde 19 tarík din beinna ARSA party hoódde híba loi adde Mog bagi ókkol loiyóre Miyu Thongdhang maze de asé maramari óiye buliyóre decítta ókkole tipi gorí hoiyé de endilla asé en hoór. Yían issúte hoódde ARSA hoódde, e ARSAr torfóttu de asé, ítarar YouTube maze de asé, endilla leikké de asé, Mog bái ókkole maramari óiye en hoiyóre, tipi gorí hoiyé de asé, ar de asé, larair de asé, endilla video wagaira de asé, añára lot fai de asé en hoór. Lekin Mog bagi ókkolor torfóttu de asé, aijja Jular 25 tarík foijjonto honókkan kessú hóbor de asé, faa no za. Mog bagi ókkolor torfóttu aijja etodin deri giyé de, aijja 25 tarík foijjonto honókkan hóbor kessú faa no za en hoiyóre hoór. Yar baade Western News or torfóttu news agency ye hoódde hondilla, añára hoódde thaime thaime hoódde ítarare ei lorai ibár babote de asé zankari loibolla buli añára kucíc gorí, lekin honókkan kessú hóbor de asé Mog bagir torfóttu añárare kessú ekkán no hoó, juab no de en hoór. Yar baade nicóttu lekédde, ARSA loiyadde Mog bagi ókkol loi dini torfe de asé, lorair zoriya de asé, dini lorai ibár maze ARSAr torfóttu yó, Mog bagir torfóttu yó de asé kessú moijjé de, duk faiyé de, endilla asé buli zana giyé. ARSAr torfóttu de asé 10 zonottú hom no óibo moijjé, Mog bagi ókkolor torfóttu hoódde uggúa Mog bagi moijjé buliyóre, sóiyi hóbor faa giyé en hoiyóre tipi gorí hoiyé en hoór. Yían issúte lekédde, zibá lorai óiye Miyu Thongdhang maze ibár zoriya kessú manúic decítta ókkol faáror maze de asé, faár bái, taár bái, ere mura bái, tura bái há de, endilla kessú manúic asé, ítara de asé lori sori no farer, ítarar honó hefazot nái, en hoiyóre Western News or torfóttu hoiyé en hoór. Te yían issúte aró lekédde, ei lorai ibá, ARSA loiyóre zibá lorai óiye hoór, ibá hámaka óine, lorai óiye de óine náki no, yían de asé decítta ókkole aijjó foijjonto sóiyi hóbor añára no fai, en hoiyóre ei Mog ókkole hoódde. Buijjó né, ei elakar mani maincé de asé weapon gorér en hoór. Hotá yían abbar hoiba endore. Zibá 18 tarík, 19 tarík Julai mace Mog bagi loiyadde ARSA loi lorai soille hoór. Ibár babote ARSAr torfóttu ítara dekkí hóbor añára video gari dekkí en hoór. Toi lekin Mog bagi ókkolor torfóttu yíanor babote honókkan juab no de. Western News de asé yíanor babote malumat ókkol loito saiyé Mog bagittu. Iín tiyó honókkan tará juab no de. Toi decítta ókkole weapon gorédde hondilla. Hoódde óine, hámaka óine, ARSA loiyadde Mog bagi loiyóre maramari óiye de yían hoódde háñsa óine. Yíanor de asé aijjó foijjonto añára decítta ókkole honókkan de asé sóiyi hóbor no fai. En hoiyóre weapon gorédde decítta ókkol asé en hoór. Zene mor bái. Te aró nicóttu hoódde hondilla, endilla lagatar military de asé, military ókkole, Borma military ókkole de asé, Butidong hoódde, Ratidong, Maungdaw elaka inor maze beca beci military ókkol ainné, agottí aró tin gunna beci military ókkol ainné, hefazoti ókkol de asé barái di felaiyé. Endilla zeçé de asé, giya ókkol, checkpoint ókkol asé, inor maze de asé hefazoti ókkol barái di felaiyé. En hoór. Yar baade Min Aung Hlaing accíl de, Arkanor maze yó Min Aung Hlaing yó de asé, ítara inore amor di giyé, endilla barái dibolla en hoódde riba. Ei, ar beci lamba lekí mor báiyain, toi hóbor óilde eddur, zará Burmese fori zano, onora yián forile de asé detail aró hoi fariba, buzi fariba. Aró ere bout hóbor de asé, añí fori giyé de asé, félai di de asé. Kiyólla beci lamba mor báiyain, inore de asé torjoma goron beci muckil. Te hísabe de asé añí zeddur fari onorare Allar waste buzái di, ar baki fori zano de tará onora fori saile detail buzi fariba. Jazakumullah khair. Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo asé, amar sáte rakók. Decór bútore Arkanor zominor maze zine juddo jihad gorér, añárar Rohingyar KTA Tatmadaw, Rohingya Salvation Army, ítarare Allaye hefazot gore fán. Añára onora beggúne miliyóre Allar hañse dua goijjum mor báiyain. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.